күнүнэн күндү доҕоттор! Айылҕа кэрэ көстүүлээх, төрөөбүт дойдуга тапталы, дьикти, кэрэ тылынан хоһуйбут дьон-сэргэ үөрүүтүн, хомолтотун дьоһуннаахтык туойбут киһи барахсан сырдык, кэрэ ыратын киэн туттан суруйбут ураты көрүүлээх, дириҥ анаарыылаах, бэргэн хоһуйуулардаах поэт, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, педагогическай үлэ ветерана, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, сахалыы Брайль алпаабытын ааптара, Саха сирин аан бастакы тифлопедагога, тылбаасчыт, саахыматчыт Иван Николаевич Егоров Горнай быйыл төрөөбүтэ 85 сылын туолар. Добрый день, дорогие друзья! 85 лет исполняется заслуженному работнику культуры Республики Саха-Якутия, незрячему поэту, тифлопедагогу, ветерану педагогического труда, члену писателей Республики Саха-Якутия, автору якутского алфавита по системе Брайля Ивану Николаевичу Егорову Горному. Республиканская библиотека для слепых – единственная библиотека в республике, обладающая уникальным фондом произведений незрячего писателя Ивана Николаевича Горного. На протяжении многих лет проведена работа, связанная с увековечением памяти, изучением литературного творчества, а, осуществлением издательской деятельности. На сегодняшний день собрана самая большая книжная коллекция на всех видах носителя книг. Коллекцию библиотека собирает с 1992 года, когда в фонд библиотеки поступила первая книга «Я вижу сердцем». В коллекцию входят книги, аудио и видеодокументы, фотографии, вырезки статей из периодической печати, тетради из архива самого писателя. Все произведения поэта прошли полную библиографическую обработку и влиты в электронный каталог нашей библиотеки и сводные каталоги библиотек России и Республики Саха-Якутия. Иван Николаевич Егоров Горнай мындыр поэт олоҕун устата түмпүт санааларын, иилэрин, дириҥ философскай толкуйдааһыннарын ааҕа олорор киһини толкуйдатардыы иэҕэн суруйбут кинигэлэрин билиһиннэриэхпит. Поэт бастакы кинигэтэ «Мин көрөбүн сүрэхпинэн» «Я вижу сердце» диэн ааттанан 1992 сыллаахха Горнай оройуонун типографиятыгар бэчээттэнэн тахсыбыта. Ааҕарга да, өйдүүргэ да олус тиийимтиэ тыллаах, олус баай, дириҥ ис хоһоонноох, бииртэн биир сонун хоһооннору үөрэ, тугу эрэ саҥалыы өйдөтөр, ол эрээри урут этиллибэтэҕи, аахайбакка сылдьыллыбыты саҥа өйдүүрдүү, кырдьык да, наһаа да сөпкө этэр диэн ылларан туран ааҕаҕын. 1993 сыллаахха араас сыллар, араас тыллар. Разные годы, разные слова. Автор бу кинигэтигэр киирбит хоһоонноругар, поэмаларыгар киэҥ хабааннаах кэми хаарыйар, сэрии сылларыттан саҕалаан перестройкаҕа, саҥа үйэҕэ тиийэ бу айымньылара норуот олоҕун сиэрин-туомун, культуратын, ол кэмнээҕи политиканы толору арыйаллар. Ааҕааччыны кини мындыр өйө, тыла-өһө, суруйар былаана абылыыллар. 1995 сыллаахха Дохсун кэм дуораана Время бурного отзвука диэн кинигэтэ тахсар. Кини бу хоһооннорун хомуурунньугар билиҥҥи уонна урукку кэмнэри тэҥнээн көрөр, поэтическай ырытыылар оҕо сааһын умнуллубат кэрчик кэмнэрин, суох буолбут, ол эрээри сүрэҕэр сөҥөрбүт чугас дьоннорун сырдык мөссүөннэрин саныыр, ахтар. 99 сыллаахха Сибэккичээн Цветочек Бу кинигэҕэ автор хас биирдии хоһоонугар оҕо аймаҕы таптыырын билинэр, оҕо аймахха уонна улахан дьоҥҥо анаан тэҥҥэ тутан хоһуйуу, хоһуйуу, сэһэргээһин ураты талаан, элбэх билиини, уопуту эрэйэрэ биллэр. 1003 сыллаахха Олоҥхо дойдута Страна Олоҥхо диэн кинигэтэ тахсар. Кинигэ сүрүн ис хоһоонунан уйаара-куйаара биллибэт ураты киэптээх, киэлилээх Олоҥхо дойдутун Саха сирин хоһуйуу, туойуу буолар. 2007 сыллаахха тахсыбыт Тойуксут туруйа Журавль-песенник диэн кинигэтигэр поэмалар киирдилэр. 2010 сыллаахха Айылҕа уонна олох Жизнь и природа Кинигэҕэ поэт кэнники сылларга олох араас түгэннэрин ойуулаабыт хоһоонноро киирдилэр. Кинилэр үгүстэрэ туспа соҕус дорҕооннорунан, муокас муударастарынан ааҕааччы болҕомтотун тардыахтара. 2014 сыллаахха Муҥур үйэ муудараһа Мудрость земной жизни кинигэ тахсыбыта. Орто дойду олоҕун аһыытын, ньулуунун, түһүүтүн-тахсыытын илэ билбит кырдьаҕас поэт 25 сыллаах үгүс сыралаах үлэтин түмүгэр суруллубут айымньылара киирдилэр. 2015 сылга сарсыардааҥҥы санаалар, киэһээҥҥи кэпсээннэр Мысли на заре, думы на закате диэн кинигэтэ тахсар. Автор тохсус кинигэтин олоҕун аргыһыгар, кэргэнигэр, үөрэҕири туйгунугар бүө сыл устата оскуолаҕа физкультура учууталынан үлэлээбит Прасковья Васильевнаҕа анаан таһаарбыта. Кинигэҕэ Иван Горнай сүрүннээн саха тылын, саха норуотун умсулҕаннаах олоҕун суруйар. Статьялар, эсселар киирдилэр. 2016 сыллаахха талыллыбыт айымньылар Избранные произведения Икки томнаах Два тома Маҥнайгы кинигэтэ «Остуоруйа уонна история» Быль и история Иван Горнай орто дойду олоҕун хоһоон кэрчиктэригэр батаран, уус-уран тылынан суруйан, Тёрдуон поэма нөҥүө көрдөрбүтэ. Остуоруйа уонна история диэн кинигэҕэ автор история кэрчиктэрин ыралхайдык хоһуйбут урааҥхай саха иннигэр турар сытыы боппуруостары таарыйар. Иккис кинигэтэ «Саха омук буоларбынан» Я сын народа саха. Бу хомуурунньукка Иван Горнай үйэ чиэппэрэ кэриҥэ кэмҥэ суруйбут хоһоонноро киирдилэр. Ааптар айылҕа, дьон-сэргэ, майгы-сигили туһунан ураты көрүүлээх, дириҥ анаарыылаах бэргэн хоһуйуулара ааҕааччы болҕомтотун тардыахтара. Бу айымньылар ааҕааччы билиитин хаҥатыахтара, ис санаатын байытыахтара, эдэр киһи олоххо сөп суолу тутталарыгар, таларыгар сүбэ-ама буолуохтара. 2018 сыллаахха Сайын сыттаах харыйа Елочка душистая диэн кинигэтэ тахсыбыта. Кинигэҕэ оҕолорго аналлаах хоһооннор уонна поэмалар киирдилэр. Бу айымньыларыгар поэт айылҕа кэрэ көстүүлэрин, төрөөбүт дойдуга тапталы дьикти, кэрэ тылынан хоһуйбут. В этот юбилейный для поэта год библиотека создала электронную коллекцию литературного наследия Ивана Горного. И теперь с полными текстами произведений писателя вы сможете ознакомиться на нашем официальном сайте rbs.saha.ru. Электронная коллекция имеет разделы по языковому признаку на якутском и русском языках. В этом году Егоровские чтения впервые проходят на всероссийском уровне. Конкурс проходит в два этапа. Заочный 6 апреля по 30 сентября и очный, который состоится 22 октября. Дорогие друзья, приглашаем вас принять активное участие. Ураты талааннаах, дьоҕурдаах, суруйааччы аатын айар үлэтин үйэтитэр туһугар 2012 сылтан саҕалаан республикатааҕы көрбөттөр анал библиотекалара Егоровскай ааҕыылар диэн уус-уран ааҕыы күрэҕин Үрүҥ торуоска тэрээһин чэрчитинэн үгэскэ кубулутан сылын ахсын тэрийэн ыытар. Быйыл 2020 сылга суруйааччы үбүлүөйдээх сылыгар тохсус Егоровскай ааҕыылар Россия таһымыгар аан бастаан ыытыллыаҕа. Күндү доҕоттор, бу тэрээһиҥҥэ көхтөөхтүк кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт.